ka jingki jengki kamtu hapo kanong ba shilong kapau shai ba kakenhun kinong tu anong ba shilong menta kilong pastat bat ya kani la sakhi na kawei ki jingja shatu jong kawei ka dukan di mobile hamot pran ha ka step ka kasau trip jeliu arja arwar kini kinong tu kilale ya kani akam wat hapadeng ka jingdon kita ki coring dur ni ki CCTV kamera uba rabel paret try ka te ka dukan ulai thu ba ka jing shatu kirunar kilayo bandrong ik mobile barem dor bat habakhen kulum kalapoi shaka arpulang Uloong ba ka jingpet leng ba ki CCTV kamera lai iu ya weubriu ba ya nakandong ban penpai ka CCTV bat kham hadin la penpai saya ka tala jong ka jingkhang nar ni shota uba rabel lo ujor ijahar ya ka di jingja haki pulit ka lumdingjri police station bat nakaliang katana pulen kadang tokit ya ka ni ka kam pada terang belakang sujia di kon mobile badi hang jan ki siyo ang sedap sa satu bin badap dari mentah hadin takano ka poi sa depan ni hanai depan ni khmat kala ade ang de balong ka safe side ate maka di hamin makran sabab pulit padung cap patrolling hani man ga janmit mah dalam 24 hours kali gai cara andai ngalongo yang ni khmat kang yo ban lut ban buti ni depan khmat ni de ang sedin kini kran sistem no bi mentah long mentah gi brio mentah te gi brio bala bon gi start sa bam ka try kana kodon jaga CCTV gratis banot ke bayar andre CCTV ngade pandai andre la onot ge yang main ya box kila sim de andre gi bala kham trimming ge kamban itu andre gi gi bawan ndo te sai kim tip ga ya to box we ni kumulong te ngi labuk nang CCTV ban ya dai kata ka jing andre long kumne babu kumne kam tanjung mot CCTV we aja mobile de pro gi brand jong Samsung company ka Oppo company ka Vivo company Realme Redmi Lava nanta barka Tecno trai rumde tong tu jen kya trai ka jupet tong ate kumolong i po dukan pi dikla i ri jong khmat ni ti nga trai ki wan bun mut trai rumde mari yang tu wei ban lang tu suspect tu kena wei la ban tilang tu ba mi apa CCTV trai dekan tu telah ban truget nong tu wei la ban wei sanga wei la ban yo ni ki babun marban marwei ka kam de mane marwei trai kidon be galai sangut intan